Bonsoir, bienvenue pour ce 48e apéro poésie, celui du lundi 4 mai 2020. Hier, nous étions en Afrique du Sud, au Cap. Et bien aujourd'hui, nous allons remonter l'Afrique pour aller jusqu'au Tchad, du côté de N'Djamena, où il est 17h30, et plus précisément sur les rives du fleuve Chari, ou de son affluent, la rivière Logone, dans ce pays Kim, où a vécu Nimrod, auteur d'un recueil intitulé « District nord de la beauté sur les berges du Chari ». Pour commencer le bac. L'hippopotame, les Grecs, l'appelaient cheval du fleuve. Ils pensaient au cheval de trait, peut-être. C'est audacieux. Quand j'étais môme, les vaches, leurs sœurs lointaines, traversaient craintives le Chari. Mon jeune regard mesurait la soie de leurs robes au débit du fleuve. De bord à bord, j'étais dépassé. L'infini nageait à leur encolure. Quel mot plus doux que celui-là qui exporte son âme dans ses corps à la dérive. Nageuse pleine d'angoisse, profileuse des courants qui accusent déjà le lac Tchad, elles flottent stupéfaites. Elles ont inventé un bac plus que probatoire. Et les maisons de Pizé ont fondu, et les routes, et l'horizon plein d'une satiété parfaite. Seule la présidence surnage, ce vaisseau amiral qui prolonge jusqu'au ciel son envol. Ce ciel bas mouillé de juste, qui fait paître une verdure mordorée. C'est un berger à l'allongée de son bâton. Une fenêtre décourage sa rente. Elle rend au ciel l'azur et l'herbe, la verdure et le rêve, enfin le port. C'est un pélican très pur, très blanc, au fil de l'eau, plutôt grise. Il est si obstiné, l'espoir, le petit chose à mes petits yeux qui convertissent l'océan de roseaux, la plaine et l'horizon à la pointe de la presqu'île de Ngouma. C'est la traversée des apparences. Le Chari confirme la géographie du Congo, apprise hier à l'école, s'y fait entendre l'écho du Zambèze, et le bac, maître des liaisons liquides, flotte sur ses rondins comme pour arrêter les lumières du soir et comme pour favoriser l'aube. Il me reste encore des atomes de rêve sur une matière d'enfance inexplorée. J'arrondis mon angoisse, j'en ai honte, je pense à ceux qui m'entourent, ils pourraient l'avoir. J'aime un charme en lui terrible et sauvegardé. Le bac accoste enfin dans la bouse les roseaux et les mimosas en fleurs roses. La terre liquide m'emporte vers le rivage. Il me donne à voir l'infini dans sa rondeur. Ce n'est pas la terre, c'est la presqu'île. Tel un mot bien ouvragé, l'horlogerie du temps, son tic-tac, cette monotonie dans la durée et dans la patience, où viennent peser le ciel et l'amour. Nimrod, sur les berges d'Ichari, district nord de la beauté. Pour nous aussi pèse parfois la monotonie du temps et la patience, mais bientôt nous devrons prendre un bac pour rejoindre une vie normale. En attendant, je vous donne rendez-vous demain pour un 49e apéro poésie.